Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Armida, apay anak kami suot ka manan. Ada parikot mo? Kasano, uray awan basol ko. Nasermona nakmanan kini manager. Ay na, di ka kadipay lang na iruam, itikas dyan maugali ni manager. Ay, jak man amo. Amok mat na asigot ti ugali ni manager. Ngam apay ama sa irak latan. Masair ka, gaputa di ka makabales. Ngamin, manager dayjay. Ngam no pada tayo lang nga empleyado. Ay na, sigurado adi mo palabsan. Si kamat, tila ipagpagam. Talagamot ngamin. Ay na, kabisado kan, Armida. Amok, ti ka ba ulam nga aramidan. Isungaron nga ado kadagiti padat ang empleyado ti mabutengkan ka. Talagang jak itulok asyakit din ti padpadasan dagitak padat ang empleyado. Saan dak akabaulan? Manang, nain bagtadakan. Oh, apay bong. Ni mama, madimanan tirik na na. Anya, amangan mat no nagbannog manan. Maiparit kan kwa na ti agbannog, gapo iti sakit na. Damagag nga rin man niya tinapasama. Kapaya madimanan tirik na na. Ngam di naman kaya't nga ibaga kanya. Kan, ayan na nga eh. At ay silid na, manang. O sige, siya kung ti makaamo. Amwak no kumusta tirik na na. Apay nga tangawan pa ni Armida. Apay adamdamagam, ha, Carlo. Ha? Ko nga. Awan magkit di, Jana. Sa anak lang na irwam amaladaw asam sumrek dito eh. Kanayon nga minamasapa. Ay na, saan asumrak ni Armida ita? Ipa-check up na kano ti inana. Takimaron sa manan ti sakit na. Ha? Kastagaya. Agoray ka man, Carlo. Talaga nga agatapak kan kakat. Gusto ka kan ni Armida agayam ko anya. Ay na, di kan aglibak. Husto ak, saan ka di? Agayat ka, itigayam ko. Sige, Jana Ado pa tinaskan nga Armida ka trabaho. O mama, sapay lang kumata ipangag yu bilin ti doktor, Saan arumbang nga agbanog kayo? Maiparit mat lang ang tagpuyat, tapno saan ang umato ti blood pressure yung. Uwan, Armida, naglagi pa kakanayon dayta. Masapo na kanayon nga ipalagip ko kada kayo. Tasubag kayo no daduma. Saan anak ko? Naira na huston, mama. Saan kayo nga agsaw? Tama nga nung umato man ti blood pressure yun. Si kakit di mo't anak ko. Di nagpagdanagan ko naklangarutan. Mama, saan ang mabalin ajak agdanag may papaniti ka sa saadyo? O ala, mabiit lang ha, taisaganak ti kaninyo. Itikas na, makatumar kayon iti agas. Ado ti saan anay ring pa sa trabahom, gapoy ti pa nag-emergency leave mo. Masapo lang may ring pas mo amin dagijay, itangal daw. Madam. Sang kaibilin ko mat? No ag-emergency leave kayo, siguraduan nyo akabigatan na, iring pasyo ti trabaho asan nyo anay lepas. Naman niya tinaramid mo, Armida.
Talon nga aldaw tinapalabas manipod nag-emergency leave ka. Ngam saan pa'y analpas dagiti trabaho? I'm sorry, madam. Saanin ang maulit? Rumbang laeng. Tano maulit pa'y dayto yan napasamak. Mapilitan na kamang yulog iti memo para kan ka. Pang-asiyo, madam. Saan da ko maamemuhan? Aramida kita matlang ang dagiti jak na iringpas at trabaho. It will be done, madam. Ay na, masapol nga rin nga ag-overtime ka. Armida. Kapilitan, Jana. Ay, anyakit nga minan, manager tayo. Awan konsiderasyon na. Next week pa'y mati-deadline dagiti palpalagpas na kanya. Among matanday jay. Tigre. Sakit at dapuliday jay nga limahatak. So anapigsa ka dagiti big boss. Kasano nga rod? Umuna akton no pa nag-aawid, ha? Saan ta makapagkuyo? Taag-overtime ka mat. Kapilitan, iringpas ko ti trabaho. Tanudyak maaramid. Sigurado sa bali manan sermon ti mangag ko inton biga. Nasip natin. Ngamsa na bali. Basit lang ang anday ko. Hindi plan ka iti kape, Armida. Ay, Carlo, aping nga ka pala dito. Ha? Adang amin imparimpas kanyak ni madam. In overtime ko. Nakita nga adda ka pa'y laang dito Isong intimplahan ka na iti kape. Ato yun. Idi sumlat ta ditan. Okay. Sige. Agsubli ako ni Jay ayan ti Aramida. Kunak lanog may sa akong dito building me. Nung addapi kayong katwak. Ay, sa bagay. Gusto man. Tapno jacket madanagan. Jak inuman kinted na kape. Narikatan. Ang mga nuli na ukan nakit di itigayuma. Bong, di mo liplipatan apag tumaran ni mama, ha? Ang mga nuday taman la cellphone mo ti as-asikaswam nga agmalmalam. Saan matamanan? Summer ka din iti office yo? Nagsapa pa ya? Masapol ngamin nga isaganak dagiti in overtime ko idirabi Tapno dinak manen sermonan di manager mi. Kasta ka din, manang. O, jibilin ko kan ka, asikaswam ni mama. Wen, manang. Tigagdanan. O, alangarudan, patuloy ako na ading ko. Kunak to, matamasapa ka. Iso nga nasapa akmat asimra. Masapol ngamin nga i-photocopy dagiti daduma ako pya ti in overtime ko para iti files ni madam. Naimbag man, tag ko rin dahito Xerox machine tayo. Agluko-luko dahito ikat. Kasta iya. Ay, ison sa nagbunto. Masikuran ako marun. Good morning. Good morning, Carlo. Nasapa ka mo ta. Well, Jana. Adang amin naskan nga Aramida. Ala! Abay! Ayat na pasamak! Dahita Xerox machine. Nagmalfunction manan. Nagmalas matan. Sigurado, malaksid ang masermonan na. Ipabaklay pa'y kanyak ni Madam Tigastos itinaperdi ang Xerox machine. Uy, hagulin mo kalatan. Di mo lang ng aklunan Kasano ko maadyang aklunan ngay? Naimbag ko manudata lang ang timakamo. Nung addaday siya akaylo. Ay na, makapasuro na talaga. Agulin makan. Abaytan ni madam. Sino kada kayo tinaudi ang nagaramat iti Xerox machine? Sana siya. Tsaka mo, ma'am. Jana, madana ka na. Shak, madam. Shak, tinaudyan ang usar iti Xerox machine. Ala, agsarita tayo di opisina, Carlo. Da kayo, agsubli kayo, kadagiti trabaho yon. Armida, insalakan na ka ni Carlo. Uwan. Apay nga'y naramid na tikas dyan. Lok, mas daaw ka pa'y laang. Simple lang daytaan niya. Agayat kan ka ni Carlo.
Hoy, di ka man agsaon itikas na dyan. Anya nga gayat niya bagbagam. Ay, tsak kaya tikas na arabak mo ha. Carlo, Arminda. Sigamat gaya. Apay. hoy Carlo ha. Saan ang kaputa inaklon mo tinapasama? Kat pagarupo mo amakisin na nga dakan ka. Ah, Jak kinid daw kan ka nga aramidam tikas niya. Iso ano mang namnama ka nga agbalin ka nga espesyal kanya. Gapo iti naramid mo. Agpatingga ka laangan iti mang namnama lagtan. Tadyak to makisiningad kan ka. Tandaan ang day ka. Ay, anyan tikas to eh. Kunak amasapa ang asumrot ita. Ngam naladawakit din. Sapay adumanin ti masampol ng iring Pasko. Aday ng titable ko. Adda sabong dito table ko. Asino nga ta tinangtid ka dito ang sabong? Ni Chana, isinsinyas na ni Carla. Tiawanan baing ka Carla. Paiman. Tiyan mo siguro day ta Carla. Kat magustuak ti panangtid na kanyak iti sabong. Sa anak at chipan niya. Hoy, Carlo! Good morning, Armida. Diyak ka sa pulan day ka asabang. Iso nga isublikan ka. Ha? Kat kas itimbagakon. Sa anak ang makisiningad kan ka. Amom, Armida, saanan a husto ti Aramidam? OA ka una yan. Oh, apay man yan. Saan narumbang ti kasi atratom ka ni Carlo anya? Nakasingsing pa dyan tao. Nataar. Kan, amok at talaga nga agayak kan ka. Mabalin ka di dyan, ha? Sardangan tapag sarsaritaan ti may papan iti day ti alalaki. Jack, amokan ka. Kasla di mo matgamin kaya. Mabit lang. Adawag niya din ko. Hello, Bong? Manang, at atin ospital. Intaray ko dito ni Mama. Ta sana makaangas. Anya? O sige, umaya ka na Agos dito ospital. Umaya kon. Bong ading ko, kumusta ni Mama? Manang Armida. Awanan ni Mama. Sana na-espalda kiti doktor ni Mama. Awanan di nata. Armida, makipagrik na Agyaman na, dyan. Armida, kitaom di mo baybay ang tibagin. Di ka kanumutin mangmangan kan matmaturog. Ang mga nuan niya ti mapasamak kan ka. Nakamo. Ikasasalpad na dito. Ni Carlo. Ala, apay, di mo amo? Manipod ididah mo arabi iti lamay, aging ga ita last night, adda dito ni Carlo. Kat dagiti trabaho mo iti opisina. Iso tinangalukoy kada kami apag titinulungan mi nga iring pas. Armida. Datalangan ka da dito sama ti tanantina. Itay pinagda ka dito ngagsangsangin. Diyak maaklon nga awanin ni Mama. Amin tayo. Dumtang ti kasta. Masapong na klonin tayo. Kaputalay ta tinaituding. Nagawit tayo. Itulod ka ng kanibong nga ading mo. At dani dyan kotse. Kaya't masuwan. Inururay na kami. Well, Armida, saan kayo ang mabalin na baybayan? Nangurulan ka. Amok akasapulam ita timangandingay kan ka. Kada kayo nagkapsat,
Katandak ditoy. Saan kayo abaybayan? Armida. Daydin tinangrugyan ti panagsindingad mi kini Carlo ang nagtinag iti relasyon aging ga iti panagkalay sa mo aginggat si bibiyag kami. Siyak laeng ti ayaten na itilaksid. An. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita ket manipod iti pagayam nga agnagan iti Susan at taga Baguio City. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Nagsardengak iti panagadal ko. Gapo tanarigat ti adda a panagbiag ni. Nagsardengakon tapno makapagtuloy iti high school dagiti tallo nga adding ko. Kat simrekak akas babaunen. Ngam ditoy anadaanak iti parikot. Nga iso ita ti inak isalaysay dito'y programa yo. Bueno papagayam, intay tinggan ti panakay drama ti pakasaritaan ni Susan. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. O sige, awatan ka. Kasi katin rekomenda ni Helen ng office mate ko. Karuba na ka, kat amuna na saya at kaataong. Agyam anak, ma'am. Amin na trabaho dito'y balay kat aramidam. Aglaba, agdalos, agluto, kanda dumapay. When, ma'am? Ikan ka iti tumutop asweldom iti binulan. Kat no makitak anagagat ka, mabalin anayunak pa iti sweldom. When, ma'am? Kat agyaman ak unay iti panangawat yo kanya, kas babaunan nyo. Imbaglakit din taamok taglubo. Kan naimbag tasaan anapili dagiti amok iti sidaan. No anya ti linutok, sidaan dalatan. Awan reklamo da. Good morning, Susan. Good morning, sir. Agkape kayo? Sige man, itimplanak man. Sige, sir. Mabit lang, sir, Taitimplaan kayo. Sugar, black coffee.
Atoy, sir. Agyaman na ka. Magusto ak titimpla ma. Eksakto lang. Agyamanak, sir. Susan, apa yung nagpaay ka katulong? Saan ka din ang gadadan? Ada kiti second year college, iti ka na maestra, sir. Ngam, nagsardangak pailaan. Gaputawan kwartami. Ken, kayat ko nga agtuloy dagiti abding ko. Nga uray makalpas da ko maaging ga grade 12. Nasayat ka akabsat Saan ka ama naging bubukod? Sana balikan niyak, sir. Tamabalin ko pailang timanggad. Barang makaurnungak para iti panagadal kunto. Kasano ka makaurnong? No kastaya katulog lang ti trabaho. Addan tulat ta masaraka ka sa bali, sir. Ngamno ita, agpaayak pailaang kada kayo. Sa bagay. Napintas ka, Susan. Ada ka din boyfriend mo? Awan pa'y, sir. Nasayat na basta. Agtorpos ka pa iti panagadal mo. Sakbay ang boyfriend ka. When, sir? O sige, agar mo sarkan, chin-chin. Tapno saan ka amala daw iji school mo? Wan mana? Ibusam lang ito adda di taplaton, wen. Tapno good girl ka. Wan manang? Susan, pakilabam to man to uniform ko. Wen, ma'am. Chinchin, agawam ti agar mo sar. Amang numala daw ka. Wan mami? Ma'am, insagana kong dagiti balon nyo ka ni Chinchin. Nasayaan. O sige, tain na kandigosan. Sige, ma'am. Sige, Chinchin. Inom mong tigatas mo. Tapno ka na yun ka napigsa. Wan manang? Kasta. Natulnog ka nga ubing, Chinchin. Kasta ti kayat ko nga ubing. Punasak na ito'y ladawan mo anak ka kwadro, Sir Arnel. Ay na. Nagtaarkan iti daytoy aladawang, Sir Arnel. Sayang. Adamot namin asawang. Agpaaramak kumakan ka. Ay. Talaga anataar ka, Sir Arnel. Kat, agayatak samutan kan ka. Sino nga taday ta? Mabitlaang! Idiso ka pa lang, Sir Arnel, Tain na kilo katiri daw. Sir Arnel? Wen, nalipatak tayo cellphone ko. Sige, sir. Sumrak kayon. Ina kong Susan, naala kong ti cellphone ko. Sige, sir. Susan. Sir, tiimak. Pinatpatamutan. Wen, gamin. Ididan pala dito balay. Sa balay tinariknakan ka. Nagpaito nga. Sir. Wen, Susan. No kaya't mo. Ituloy mo ti agadal. Kat siya konti makamo. Sige, manganta. Bigag dana. Bayadak tin order ka. Agyamanak, Manganta. Kabayatan na pagsarsaritaan ka ti parikot mo. Unay kan, Susan. Hindi pa ilasyak namin ti bata. Agasawa ta. Di ka man, Lito. Ag best friend ta. Ngam kasta ti ibagbaga. Kan may isa. Addan girlfriend mo.
Ang awak lang. Ang awon pa lang iti kasta. E dinto agparparikutak lang arudan. Apay, agayat ka kaya talaga iti amon? Uwan. Bukas ta, maag ka. Una, kinamaag tayo ta, Susan. Isatak mo di kagbasol. Pumanaw ka iti balay iti amon. Di ka gaya ayam iti apoy. Tamangan mo masinit ka. Lito. Sakbay nga umununag dito arikman, iti amon ang lalaki. Panawa mo. Ato iti sweldom, Susan. Agyaman ak, ma'am. Sige, rumor kami ka ni Chinchin ita. Adadarayan mi a birthday party. Sige, ma'am. Imunan a rumor ni sir mo. Ada ka na lang matagapagnana ita Domingo. Kasta ka di, ma'am? Pasensya ka pa'y laan. Saan ka pa'y amakarwar ita Domingo? Tawan agbantay dito balay. Sige, ma'am. Okay lang. Ada kayo maggayaman, Sir Arnel. Umunag kayo. Susan. Inarakong lang, sir. Imbaga kumayat na di nakawagan iti sir. No kasta duluhan na. Rumwara ko ma. Sana bali, taadakan. Inakanak. Saan ka na rumara? Iso nagsubliak. Gaputan mo ka rin warin dadig na. Kinapod nyo na. Kun punaklan at tapagnak. Inuray ko labing manaw na. Saan ba nagsubliak? Kuha. O niya. Umanungot ka ni Timpaga. Pumanong ka dito'y balay. Kit agabang ka. Siyak ti makamo itirentan. Kan amin na naman sapsapol mo. Ngam. May ayatan nak, saan ka di? Uwan. Ay, ayatan ka unay. Bagas tangarod. Saan ka nagkit-kit pa'y? Siyak ti makamukan ka. Aday na. Nakasibuga ko kadagiti masilatas. Oy, Basang! Ha? Umay ka man dito, itaday bagak biik. Teka, ano ba kalakay? Apay ka di, tata? Napintas ka, Basang. Hanggang sayang ti kinapintas mo. Amaw, nakita kayo kini Arnel ang naging narakop. Anya? Adda kayo di talikudan ti balayda. Sinurot na kay Jay, kat naging narakop kayo. Nagtuhid kayo? Hapay, di yung mapanunod nga mga nuad na makakita kada kayo? Ko. Amo, Basang, sika ti madadahil, no di ka pa'y lapumanaw. Apay, tata. Gapo ka di ta naging narakop kami. Kat adan relasyon ni. Ay, sana ka nang tapno jak maawatan titignayo kini Arnel. Sakbaya maduktalan ni Digna ti relasyon yo kini Arnel. Nasaysaya at apumanaw kan di tabalayda. Nagpakada akon ka ni Sir Arnel, Ma'am Digna. At ang amin sa bali apang gada. Anya? Ne, kalaat man day ta, Susan. Wan, ma'am. Pasensya kayo po man kanya. Ay, asino ngayon ti sumukat kan ka dito'y balay? Sapay nagrigat tagsapol itikas kan ka mapagtalkan. Sorry, ma'am. Ang bayan nyo. Tamang kita iti sumukat kanyak dito eh. Nasaya at no kasta. Sige, ma'am. Agpatuloy ako. Agyaman ak unay. O niya, magustuhan na ito'y apagnadan? Wan, Arnel. Apag isulakan niya. Taagmay may saak man. Kat, ada trabaho pang isarkakan ka.
Kabayatan adi ka pa'y lagatan. Anya trabaho dayta. Iti pwesto tigayam ko. Paggatangan ka dagiti prutas. Sige. Nugdaman kan ka. Ibagamlatan naman mo na. Di mo ibagbaga nga ta relasyon ta. Narigatan. Amang ano idamag na kanitig na. Sige. Wala. Isimpatan dagiti gamit mo. Tulungan ka. Tapno mabiit. Nabanugak iti trabaho. Ang sa nabalin. Nasaysaya atan tayo dya apang gadak. Ngam ti adak iti balay ta Arnel. Ha? Ti cellphone ko. Adda umawawag. Kita man. Ni Lito. Hello, Lito? Mabalik ka din ang kita tayo itong bigat. Oh, apay. Basta, ang kita ta. Orayan kayo ti restaurant na nanganan tayo di. Alas 5 Ha? Katot ni Jinky. Kaya't nakakanumot ang makasarita. Sige man laangan. Sige nga ron. Kastapay. Bye. Bye, Lito. Ay, anyaman nga tanti ibaga kanyak ni Lito. Sige, makan tayo. O sige, katsakot ti makaam mo iti bayad. Sana bali, tadamot kwarta. Sige Kumusta kan, Susan? Nasaya at mat, Jinky. Napintas ka lataan. Wala. Jack itulog alumaad Kumusta ti amo man nakarelasyon mo? What? Sika talaga, Susan. Nagtanggan ti ulong. Pimanaw kang agpaiso iti balayda. Nang paspasyaron nakamat iti ko na madagos mo. Wangamin. Ay, ayatak launay. Talaga ka di amaag ka? Apay ka di ngamin amakibiyang ka, Lito. Bagik day to'y. Isabay anak mo. Best friend ka. Katya kahit amadadaal ka. Kasan nung nagsikog ka? Pudno ni Lito, Susan. Kasano na agsikog ka? Apay, maibagam ayati solisyon. Kwa? Susan, agpanunod ka kumaan na imbang. At daanan iti asawa di ka relasyon mo. Ay, ayatan ni Arnel. Kat, ay, ayatan na kuhat. Kat naragsak kami. Ngam saan akumpleto day ta akin naragsak, Susan. Lukas na nga awan iti ayan mo. Sa dilo ti ayan na. Siyempre, iti ayan ti asawa na. Maawatan mo't nga tati kaya't kung naibaga. Yes, ma'am. Jinky. Ay ayatan na ka no adda iti ayan mo. Kan kasanon no maamuan ni bakat na ti relasyon mo. Likli ka mo day ta boyfriend mo. Taadaanan iti asawa. Umadayo ka pa ilaan. Tapno malipatan da dyan lalaki. Agbakasyon ka pa ilaan iti sa bala lugar. Likli kam ti mabalin ang mapasamak kan ka. Apagbabawyam to iti udi na, Susan. Atay, idulin mo. Di kagdanag. Tunggalag sweldo ha. Mangilasin na kati para kan ka. Apay nagsanay ka. Idi Rabi. Asino ti kaduam anaturo. Anya klase ti saludsod day ta, Susan. Kaya't ko asong batang ti saludsod ko. Asino ti kaduam anaturong idi Rabi. Ti asawa. Saan ka di? Anya? Natural. Ta asawam lakat nga. Ngam amom ka di no anya ti marikrik nga. Tunggal awan ka iti danak. Kat adda ka iti ayan ti asawa. Kunak man. Ako day tabanag. Gaputang naman
nagdasawak. Well, amo. Kat, nasakit gayon. Saan anay tiragsak ko? Saan ka mabukudan, Arnel? Iso anak ka ikanda nga kwan. Ang linipatan. Anya? Puno. Ay ayatan tatitunggal maysa. Naragsaktan wag kanuhata. Ngam saan nga umdas dayta para kanyak. Saan ka mabukudan? Kurang ti atensyon mo para kanyak. Amin abanag. Adda kabingay ko kan ka. Diyak kaya't ti kasta. Naamiris ko. Ana say-saya at gayam ano agayatak. Daytay talaga akabukbukudak. Asa anak laeng ang makininagaw iti asawa ti sabali. Saan ko akayat at lalaki nga ay ayatak. Kat adda sabali ang babae akain-inagat na. Susana. Iso husto lang ang dagitinangag ko amalakad. Naskan awas-waso ko ti may papan kadata. Sana. Pangasim, Susan. Ay, ayatan ka. Ipaay mo dayta nga ayat iti asawang Arnel. Kat pangasim. Aglinibatan. Saan ka kuman nga agpagpakita pa'y kanyag? Adaan kan iti asawa. Iso asaan ang maiparbang ti relasyon ta. Day tagayam ti makagapo. No apay nga inayaban na kami kinilito. Sige na, isangit mo. No apay ngamin ani Arnel pay. Susan. Ay ayatek ni Arnel. Namusto lang tinaramit mo. Pasaan arumbag ti relasyon mo. Ngam kasla jak kabailan. Itala dayta. Ngam inton agangay. Malipatam tumatlaan. Nang runa no dumteng to tay lalaki ang parakan ka. Kasi tay, inawagan na. Kat ko na naasaan na kano ang kabailan at di makita. Napainuyos kay ti kinamaagay ng kankwana. Si kamot lang ti madadaal. Diyak kabailan. Juan. Diyak kabailan. Sinang sangita ti panang waswas ko iti relasyon mi kini Arnel, Mr. Lonely. 5 na bulan ti napalabas, nga maging gaita, isupay laeng ti ay-ayatek. Kat saan matan na nagpakpakita ni Arnel kanya, daytoy ti pakasarita, tuy pagayam mo, Susan. Agyamanak pagayam Susan iti daytoy apakasaritaam. Pagyamanam dagiti balakad ngayon ka nang nanggagan. Tadagita ti may saan ang turungkan ka, ito umno ngayon ka aramidan. Tapod no launay, Susan. Naragsak ka man iti relasyon nyo, ngem addalata kasingin na asakit ken liday. Ket sapay la kuma, tasaanin ang maulit dayta, Susan. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan ni impatulod ni pagayam a Susan at taga Baguio City. Tampok dito'y programa tayo, Dear
Mr. Lonely. Inyurnos kinin surat para iti radyo, ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay Panang Tarabay, na imbag nga oras kada kayo ang Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. naimbag nga orasyo amin gagayen. Ti pakasaritaan nga inte ikan biag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan a Daisy, adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Awagan naklatan iti Daisy. Jakon inlanad ti address ko, gaputa dalatabain ko iti bagik. Kan kadag iti masaknan iti inak isalaysay. Nga mamok amakay batak iti napatag nga adal. Babaan iti inak panangibinglay iti pakasarita. Bueno papagayam, hintay denggan ti panakay drama ti pakasaritaan ni Daisy. Dito'y programa tayo, Dear Panagkunakat na pudnukan ka day jay. Ay na, Lorna. Talon akakadwa tayo tinagbanag akaasi. Kalpasan ang nagtalak da iti customer ang nagaram kadakwad. Ay, Daisy. Iso asahan nakabasdag. Uy, ayat mapaspasamak ka. Diya ka mo, Lorna. Kalaat matan nga imalsam tirusok ko. Anya? Ay sos, kita ama. Amaan mo't niya daytan. Ay na, Daisy. Kasayatan na agpakita ka lang iti doktor. Masapol ama amwam no apay nga agduldulok ka abigbigan. Anya kamatan, Daisy. Apay nga na di ka naganad. Diyak mat amo ang makargaan at mamagrasya. Kasano kumaadi mo amo? Daytan tumat ngamin. Taga po iti ayat yu ang makatagad iti extra. Kompormila di tanti sarsir kanyo. Anya ngay ita? Mama Gracia, pangasim kumata din ako nungtan. Ibagam no anya ti aramidag. Tiyak kaya ti agsardeng nga agtrabaho. Tamasapol nga agpawitak latay iti abasto ti pamilya nga day di probinsya. Ay na, Daisy. Di ka agar aramid. Laglagi pam asaan ang mailintag ti biddot, babaan iti may sapay a biddot. Iso ano anyaman ti pampanunutam, nang runano dakas, di mon ituloy, Daisy. Di kagaramid iti sabali pay a biddot, kan nakarkaro a pagbasulam. Daisy, namuak ti kasasaad mo. Saan ko man arumbang agtrabaho ka pailay? Tamang ano niya ti mapasamakan ka. Sigurado ani Lorna tinangibagakan kan. Saanan ang napatag no asino tinakamwa? Tinapatag ita. Dahito'y ibagakan ka. Anya ayat ibag. Daisy, nakasagana ang mga langon kan ka. Ikalaysa ka, basta umanugot ka. Bigbigat apod-pod no nga anak ko dahita at da iti saklog mo. John. Pangasim ko nga, Daisy. Umanugot ka kuman. Aklunan na kung ta ikalaysa ka. Saan ang mga rabrabak lahat? Ay ayatan ka talaga. Kat aramidak ti amin para kan ka. Kastamatan iti bihag nga adda iti saklot mo.
Daisy, saan ka ko mga agbali na maag? Agpanunod ka na imbag. Lord, Iti mabiit, dumakka lang ti tiyan mo. Saan kanton ang mabalin nga trabaho iti club? Iso a kasayaatan no ikam iti gondaway ti Jaya ni Jonas. Oh, apay adi kag sao? Dangdanggan nak ka di, ha, Daisy? wan, dumdumngagnak. Ngam pampanunotag mati may papan iti dayta. Ada ngamin putang ko. Anya ko matipagbut ngam, aber? Ang mga no isidir tuket di kanyak ni Jonas ti may papan iti dayto adda iti saklot ko. Apay nga minakad ngam di tao. Panagkitak mo't ka ni Jonas kat masimpat a lalaki. Pagwadan. Kan masiguradok at talaga nga agayat kan ka. Ta saan nakaasar-sardangan apulos. Saan kan nagsayang iti panawan? Kas iti naibagakon kan ka, iti mabiit, madlaw ton ti tiyan mo. Kasayaatan no aklo na mo ni Jonas, kat paalangon kan kwa-na. Itaman pa'y nga inawis na kagpasya, Daisy. Kaya maragsakan ako, Nay. Among Jonas, diyak amo numaang ka. Wano talaga laang adi mo aramaten ti panunot mo. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Saan ang mailibakan ka no anya ti kinatao? Saan ka di? Kan amo matan no anya ti kasasaad ko ita. Daisy, imbagak matan nga ay ayatan ka. Kat nakasaganak ang mga langon kan ka. Isungawan ti anyaman na kanyak. No asino ka man, kan no anya ti kasasaad mo ita. Pangasim ko ma, tadi mo pagduado ang teriknak para kan ka. Sige. O manungod akon, Jonas. Ha? Anya ti kayat mo asawan? O manungod akon iti kayat mo. Iti jayang. Aklonan kan, Jonas. Agpaiso? Wan. Ngam sapay la kuma. Ta saan to apoon tiririta kas agasawa ti kinasya sino. Kenti kasasaad ko anang aklon ken ka ita. Ikarik, Daisy. Ngamin, ay ayatan ka unay. Kat ipasigurado ken ka. Akabalak nga ipanagna. Daisy, balasang ko. Saan ka nagbambanog atan kabulana mo? Nanang. Laglagi pam akan ayon tibilin ni Jonas. Masapol nga iwanam ti bagim. No ada masapol mo, ayaban naklaeng. Nakababain mat, nanang. Ay na, awan ti rumba nga pagbainam. Apukok dayta. Kasla siyak meten at may kadwa nga inam. Iso nga awan ti rumba nga pagbainam kanyak. Sige, mabiit laeng Mapana ki tersena. Gumatangak iti asin. Naibus nga minan ti asin tayo. Ket madamati pa naglutok iti tinula. Dayjay ti rumbang asidaem taadda sabaw na. Mabiitak laeng Daisy agsubliak adagos. Agpada na saya at Jonas kantina. Manipod in kalaysanak ni Jonas. Kat nagnaad akong dito'y balay na. Awan apulos ti negatibo nga impakita da kanya. Napalalo ti pa na nga si kaso da kanya. Jonas, agree ka. Jonas. Jonas. Apay ka din, Daisy. Aga nakaksan. Nagsakitan ti dyan ko. Anya? Oh, ay sus. Masapol nga rin nga ipan kayo di ospital, itamat lang. Uy, Jonas. Ay na, talaga nga aga nakakon. Aday ko. Mabit lang. Ringat ni nanang. Dua kami ang mangipan kayo di ospital.
Ne, ay na, nakariing kamot kaya mo, Daisy. Ay na, naglumpo ang maladagatin pas ngayon mo. Ayan ti anak ko, nana. At day taman na yun. Nakaturog iti abay mo. Oh, saan ka di naglumpo ang maladagatin pas ngayon mo? Ay na, nagwapo na pukok. Apay ngagsangit ka ngay. Ay na, di kagsangit, Daisy. Makapadakas hindi ka sa saan mo na ita. Diyak lang amin malapdan, di ba? Ala, gusto, ang mga lumakariing ni Baby James. James, tinagan niya. Well, Daisy, James timpanagan kan kuana ni Jonas. Katbagay na launay tinagan na James. Talagang awan ti maibagaki ni Jonas. Ipatpatag na unay ti anak ko. Nalaos ti panangasikaso na kada kami na agin. Talagang inakunan apudpud no nga anak na ti anak ko. Iti tsak amo alalaki. Ngam, apay akastoy. Uray kasano ti kinasaya at kanyak ni Jonas. Uray nakalo ti panagayat na kanyak. Sa anak lata ang makarit na iti ayat kankuana. Uray pilitak ti bagit. Talaga adyak makarit na iti ayat para kankuana. Apay akastoyak. Tinasayahan. Agpakada akta rumarak. Kaya't ko nga iliwliwag tiriknak. Sa nabali, tawan trabaho ita ni Jonas. Isupay lang ti agaw-awil. Hindi na uda na panag iti pagpapayam. Nakasaritak ni Lorna. Naamwa ka nakiasawa ka gaya mo. Ngayon, naamwak ba't ang masikog ka? Sakbay nga ng asawa kan ka. Nung masikog kan sakbay nga inasawa da ka. Posibla siya ti ama ti anak mo. Saan ka di? Tsaka mo, kan mabalin ka di, Ronald. Naira na lang ang nagkita ta iti ipapan ko dito'y sentro. Pinatgak na ang ti awis mo amangan ta dito'y restaurant. Ngamjak ipalubos akum kumpurme laditan ti bagbagam. Ops. Di nagpakitaan ni ti Jack magustuhan, Daisy. Ang mga nagkibalta kat ibagak ita asawa. No asino akitibiyag mo. Dahil iti tandaan naman, Daisy. Manipo dita. Masapul nagtungpal kay ta amin na kayat mo. Ano saan? Siguraduwag amadadael ti pamilya mo. Makalawas ang anadlaw ko na ulimag ka, Daisy. Apay ka di? Awan, Jonas. Sana ka mamati. Amok nga da pagdaldalanam. Iso nga ibagam ko makanyak. Noan niya ti mapaspasamak ka. Awan, Jonas. Mamati ka kumar. Ana. Mamati akin ka. Ngam no bilang lahat. Di ka agpangadwa amang ibaga kanyak iti anyaman aparikot mo. Agas sawa ta. Ket addaak dito'y akanayon amangan dingay kan ka. Naimbagta da kayo nanan. Nasabat kumot dita paraangan ni Daisy. Agdardaras. Adda ka no papanan na. Kas laburido matya asawam. Uwan nga ron, nana. Iso ang masapol asurutak ni Daisy. Da kayo pa lang ti makaamukin ni Baby James. Sige, uwan anak ko. Siya kung ti makaamo itapo ko. Anya ka di ang talaga ti kayat mo. Apay a pinilit na amakisinarakan ka dito'y parke. Daisy, saan ka dito iti pagsaritaan ka? Sumurot ka kanya, tanda pa panunta. Tiyak kaya, amok no anya ti anta iti panunot mo. Amok ba't lagayan? Apay nga rin nagkadkad ka pa'y lang. O may kan, di kang tanan. Ikan kayo ti kwarta. Saan akong akas iti sigot, Ronald?
Adnan asawak. Ikagkaguma at tagbalbaliw. Adula amin. Saan ang nagbaliw ti kaskan ka, Daisy? Isa kasayatan no sumurot ka, tapno malpasan ka amin. Nagsimple lang matigid daw ko kan ka. Sumurot ka kanya, takalpasan na, awanan ti parikot. Nagsimple saan ka di? Diyak ngarod kayat! Umay kakit din. Saan? Ibatan ti awak! Awanan ka itibain! Baston! Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Ala, friend, umadali mo ng enrollment tayo para iti second sem. Ay, wala ron, friend. Agsardeng ak pailaban. Anya? Apay nga agsardeng ka? Sayang mata. Sayang at talaga. Naskan pa lang agsardeng ak. Kalaat mo ti kasta desisyon mo, Elisa. Apay, ada ka di parikot mo. Amumat na masakit ni nanang ko. Di mo't makatrabaho ni tatang. Ni manong ko laang ako lintinamnamaan mi. Iso aka sa pulak dag trabaho ita. Ay,
Uwan katanya nga ron nga Jak kumakayat ti sumardang, tamasayangan akmatlaan. Ngam awan talaga ti maaramidak, friend. Ngam ikarima, ituloy mong tumatlaan inton makaunong ka. Saan mabalin nakasta kalatan? Wen friend, di ka madanagan. Ituloy kunto talaga. Among akayat ko ti makaadal. Manong, sumardang akmay lang agadal. Agtrabaho ak. At dinulong ta para iti agas ni nanang. Ha? Siyak matimbaga sumardeng ka, ading ko. Kabalak pa yung ading ko. Maasyanak unay kan ka, Manong. Si kaamin tagas-gastos titi balay. Pati allowance ko kat si kaaminan. Ay, sana bale. Inton makaurnungak. Ituloy kong tumatlang ti agadal. Ay, adaking ka dayta. No, saan mo to kabaalan ti trabaho? Ket, aganor ka manen. Siyak to ti makamuken ka. Ay, agyaman ak, Manong. Man nakaawat ka talaga. Awanan yaman na dayta ading ko. Anya ngay nga rod ket duduata lang mat di. Nataatag tinulong. Anya ngay nga rod ket bakat kan lakay matan dagiti naganak ta. Wen nga rod, Manong. Di matan makatrabaho ni tatang. Kan saan ba't nga rod mabalin nga agsardang ni nanang nga agtumar iti agas na? Ading ko, kabaalan ta daytoy basta tinulong ta. Di bali ta awan pa'y matibukot ka pamilya. Aywan kayam. Amo ka di ti kayan ayat mo ti panggap mo nga agsardang ti panagatal mo. Saan pa'y nga rod, Manong? Ibagak pa'y lakan kwa na inton sumarungkar di ti balay. Kasta ka di? Ala, sige. Ibaga mawad kan kwa na at saan nga baklaan. Wen, Manong, syakton ti makam mo. Ay, wan kayam. Apay sa din na iti pag-ubraan na ni Rodel. Ijay matla sigud, Manong. Makiman maneho iti van ti angkel na. Ah, kasta ka di. Nasayat man nga rod no kasta. Ta saan lang agtamtambay. Wen, Manong. Oh, adtoy nanang. Umuna kayon amangan. Ay, agyaman ak anak ko. Akat mangan kayo matan Umuna kayo, nanang. Urayag pa asumangpot ni Manong. Aggigiddan kami ton amangan kadatatang. Alang arot anak ko. Tapno adda kasangon ni Manong mo amangan. Ni, sige, mangan kayo latan Sung batak bi iti awag ko. Hello? Elisa, agkita tayong ton bigat. Adanas kang naibagakan ka. Ha? Anya dayta? Imawag ka lang arudan. Di mo pala ibaga. Di ka nga rod gumurgura iti dayto nga ibagak Wan, anya nga min dayta? Nagsinara kami iti boyfriend ko. Nagpasyal kami. Kalpasan na. Mapan kami kumamangan iti may sa restaurant. Ngam saan kami nagtuloy? Nakitak namin ni Rodel. Ada kadwa na babae. Anya? Sana kagar aramid lang iti istorya Kun kadwak pa ni Jerry nakakita kadakwada. Feli. Tsaka mo no. Patsak dayta nga imbaga mo ano saan? Saan ka mo't apilpilitan, friend? Ngam dayto lang ti makunakan ka. Paliiwam ni Rodel. Narigatan. Sige. Agyaman nak, friend. Itay ka di ba nga gururay ka? Kaano pa'y aluklukwan nak, Rodel? Elisa, anya ka din dayta nga ibagbagam. Awanan kay tibayin. Nagpalakakan ka. Ngam anya tar aramidam. Diyan mo dayta nga ibagbagam. Di ka naglibak pa'y. Mismo ni Felia gayam ko tinakakita kada kayo. Adda sa bali a babae akadwam. Imposible nga gulbot ti gayam ko kanyak. Elisa. O anya, naglaat ka? Rodel, ato ti pampanunutek ita. Nagsarda nga kiti panagadal ko. Parikot ko ni Nanang Mi. Sa ita kastapay lang taramidam. Rodel, kunak mano na pudno ka kanyak. Elisa,
Pakawanan na ko, ma. Diyak yung gagara. Nasulisog aklaan. Amumot no kasano ti panagayat ko ka. Adya nga, di inaklon mo matlaan. Pangasim. Pakawanan na ko, ma. Amom no kasano ti panagayat ko kan ka, Rodel. Ngam ka po iti naramid mo. Diyak may ka rin agsubli pa iti sigod apa nagtalag ko kan ka. Ako na ka nagbiddotak. Diyak ilimak na ita. Kabalak aliklikan da diya babae para kan ka. Napatag ka unay kanyak. Sana kas ka rin na day tangay bagbagam. Elisa, please. Saan na maulit pa ikarig. Tsak amo, no anya ti panunutag ita, Rodel. Sige, panawan kan. Elisa, anak ko. Apay akasta tila nga managawid. Pasla nagsangit kamot. Awan laang daytoy, tatang. Wano nag-apa kayo kani Rodel? Tatang. Kuna akon ket. Awan ang yaman na daytoy, tatang. Sige, mabit laang. Isaganak ti kanan tayo. Agidasara kon, tatang. Nanang, adto ti kanan niyo, oh. Elisa, anak ko. Nakapsutak po na yan. Tiyak makahangas. Nanang! Nanang! Tatang! Ni Nanang! Ipantayo rin sa ospital! Elisa! Elisa, aning ko! Anyat mapaspasama! Manong! Ni Nanang! Barigatan nga gangas! Itaray tayo sa ospital! Mangkita ka iti pangiluganan kan ko na! Oh, sige! Bantayan ko din Nanang, tama panakon! Naimpaglakit din. Tanay-taray tayo adagos dito ospital ni Nanang, Manong. Banyarot ating ko. Manong, padasag sa Tiagabroad. Uray dwala ang atawan. Para kada tayo matlaan. Sigurado ka kadidita ating ko? Uwan, Manong. Agpatulong ak iti kasinsinta. Ni Marvin. Sigurado ang matulungan nakday jay. Elisa. Mabait laang mat nga urayan ti dua atawan, Manong. Ket ataking ka rin ating ko. Basta tinapatag ket agandad kalata ka na yun. Uwan, Manong. Di kay mandanagan. Wan nga mading. Amo ka din ni Rodel da ito planon? Saan pa'y, Manong? Ngam ibagaktukan ko na. Oh, apay akasta tilangan. Kaslada na o nagapampanunutan. Rodel. Adala ko makayat ko nga ibagakan ka. Iso nga, inayaban ka dito'y parke. Kasta ka di. Anya day ta? Agabrodak, Rodel. Oh. Pasensya ka na, no italaan na ibagakan ka daytoy. Amok ngamin adinak palubusan, no ibagak nga amunakan ka. Sapay kumata maawatan na. Elisa. Agkasapulan kami ngamin unay iti kwarta para kaninanang. Amumatan, no kasano kadakkel ti busbusan mi a kwarta, no kasya ama ospital. Maawatan ka. Impakaamong kumamot kanya ka. Pasensya ka lang kuman, Rodel. Kasano nga rin ita? Inton umay alawas in ti flight ko. Anya? Uwan, Rodel. Napartaktipan na kay pag nati papeles ko. Ta nagpatulong akiti kasinsin ko. Kasta ka di. Sige. Good luck, ha? Tinakot. Rodel? Rodel! Mabitlaang! Rodel!
nasakit sa amot tinakam na iti pa nagkaprog ko. Iso a pinanawan na kon. Hello, Feli? Oh, friend. Itamang pa nakaawag ka manan. One friend. Day off ko ngamin ita. Awan mo taramidak. Iso na lagip ka nga inawagan. Kasta aya. Kat, kumusta mo ti trabahong dita? Okay lang, mat friend. Iso na laang. Tatanlo abulan ko pala dito eh. Ay, mailiw akong iti pamilyak, friend. Kan syempre, kastamatan kan kaagayim ko. Aganos ka, Elisa. Para man lang iti pamilyag, no ang pinanda ka dita. Sana ba na eh? Duwatawon lang dayta. Ay, wan gaya. Saan mo ka din awagan ni Rodel? Ay, dayta nga rin may sa aparikot ko ita, friend. Oh, apay. Diyak namin makontak ti cellphone na. Manipod imayak dito eh. Ha? Kasta? Unay mo tunday ta ang boyfriend. Kaslawan pa nakaawat na. Uwan nga rod, friend. Pinakawan ko, idi nagbasol kanyak. Ngam itatanda akong dito eh. Diyak matmarik na ti panangisakit na kanyak, friend. Di nakpay kumustaan. Anya mo tayo na lalaki. Immature. Diyak amo na niya ti pampanunutan na, friend. Bay amon. Saan nga iso ti panunutan? No talagang ay ayatan na ka, concern kumakan ka. Saan na kasjay? Talo abulan mo dita? Ngam di nakapay kinumusta apulos? Anya klase ang boyfriend data? Ala, bye-bye amon, friend. Barang makalagip tumatlaan kat umawag. Sige, baliwak tumanan ti umawag ha. O sige friend, agan-anad ka dita ha. Agyaman nak. Bye! Manong, kumusta kayon? O, Elisa, ading. Mayat nagtading ko. Among po ibig sa ninanang, may iliw daking kan. Kasta ka di, Manong. Sana bale. Manula abulanan, agawid akton. Wani nga rod. Kasa nagpital daw, manipod na pan ka dita. Manong, adala ko madamagag kan ka. Anya ka din ay tading ko, ipagamo. Kanayon ka matamapan ijay ili. Saan mo ka di makikita ni Rodel ijay paradaan, Manong? Apay ni Rodel? Kaya nung nakita ki din na minsan nga takadwa na babae, kaya nandapay ti ubana ang maubin. Anya? Apay, kunak man nung nag-break kayo di. Saan? Manong? Awan mat nagsaritaan mi nga break kami. Manipod imayak dito yung aging gaita. Tsak namin makontak ti cellphone na. Di nakpay pulos kinumusta, Manong. No kasta, nangasawa gaya man ni Rodela tsak amo. Di na imbaga kanyak tapno sa anak kumamata ng namnama. No agawi dakat da kami latta. Unay mata ni Rodel. Kunak no ay ayatan nak. Elisa, ating ko, saan na ni Rodel ti paragyan ka? Agbabawi ak anagayat ka nagtalagkan ko na Manong. Inalilaw naklagayam. Ay, nagsayaan ta nakaawit kan ading ko. Wan nga rod, Manong. Law, may kangarudan. Ta mapandaglugan ni J. Paradaan. Kasi dagtametan, sigurado. Naragsak nga gururay ni tatang kininanang ije balay tayo. Manong, ni Rodel dayjay Na, haawan niya paiso. Rodel? Elisa? Kumusta ka?
Kumusta ka, Mat, Rodel? Nasayat, Mat. Ada nasawak. Ada mo ten duwang anak mi. Kasta ka di. Nangasawa ka. Nga awan man na ti closure ta, Rodel. Pasensya ka ni Lisa. Nga di nagabrot ka. Naamiyanis ko. Asaan ka mo ten ngay ayata. Isuan ang asawa ko. Pasensya ka lang kumat. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Nay Tan lakay. Kaano aya sumardang kang agin inom? Apa nga min na nga pagparikutam ti pa nagin inom ko. Kadyak mo dumaudawat kan kahit ti kwarta. Ay, unay mo't daytan apa nagsasaom. Pudno mat! Kasta kadilatan na kanayon dararamidam. Dagbarbartag. Anawan nakman dito eh. Wawan tinasayat ngay bagam. Ay, rabiin. Ngamawan pa'y laang ti amam anak ko. Puwan nga rod nanang. Sigurado na bartag maninday dyan itong sumangpot. Huwag nga rod. Ala, umay kan. Umunatan amangan. Amangan kit dino sana makaawid day jay. Sige nanang, mabisina kon. Abayan, nagbayag ngayon lokant yung tirida, ha? Nabartag ka manan. Saan ko kaya tamang nagdisermon mo, ha? Kahit kung tagina na. Kasta ka kadilatan na kanayon, Harold. Nagdala ka man! Mga matumpak, ano? Di ka sumarday, ha? Awan lang arudan ti trabahom. Ngam kanayon ka pa'y lang agbartag. Na? Anay ko! Wala ka sumardang ka, nay!
No di ka palagbalbalayo, agsina talangan. Nauma ako ni tigas ka nga raramidam. Sakit din ti bot-bot nga. Di oras sinanak. Nagado babae dito mga kanyak. Saan la? Siga. Anya? Tatang, gusto gaytan. Ah? Saan mo kumadangran ni Nanang? Anak ko, mapan kan iti silid mo. Di mo ni kaskaso ti amam. Igoy, anak. Ni pa'y lalolam ti mangitulod kan kay di pagadalan, ha? Wen, Nanang. Agyaman nak ta maawatam, anak ko. Masapa ak ngamin amapan aglako iti palengke ita. Wen, Nanang. San abalit na anos mo't ni Lola ka mangitulod kanya? Di ka agsulsul pang iti pagadalan nyo, ha? Ang mga nagpapaanawa ka mo't ijay. Saan, Nanang? Ala, anak ko. Ingka nga rudagar mo saran. Tapno di ka maladaw iti pagadalan nyo. Ne, nagsapa kayo mo't, Christy, anak ko. Wananang, tamasapa ka mapan iti palengke. Ay, da kayo kumapay lang ti makaamo amang itulod kin ni Igoy. Saan pa'y ngamin anak kariing ni Harold? Awan ti parikot, anak ko. Saan abali, taawan mo ti aramidak ita dito'y balay. Agyaman ak, Nanang. Aguray ka. Anya man ang tinapasamak, takas taday tarupam. Lola, tinong pa ni Tatang ni Nanang iderabi. Nabartok namin ang nagawid ni Tatang. Anya, inaramid namanan kan katikasta. Ay na, nabartok ka nagawid idirabi, Nanang. Imbagak laang mat nga awan ti trabaho na. Akanayon ang mabartok. Ang tinong panakit din. Talagang awan babain di asawam. No saan nga agbalbalew? Siyak mismo timang idarum kan ko ana. Nanang. Di na kalangarudan matulungan nga aglako iti palengke. Isopay ti adaganas na amang dangran kan ka. Ala, husto, Nanang. Siyak tulad ti makaamo kan ni Harold. Oh, Igoy, anak. Agbati ka dito yan, Agsingsing pat kawan. Wan, Nanang. Nanang, mapanakon. Ala, ingka nanak ko. Agan-anad ka, Anya kamutan, Harold. Nabambanuga ka naggapoy di palengke. Di ka man lang nakaluto iti pangrabyan tayo mat. Unay kamutan. Anya nga ti ilutok. Kitawan mo tinaimas asidaan na ginatang mo. Anya? Kanayon mo't anatang ti adda dita amasida. Di ka pa'y makagatang mo't itinaimas asidaan. Di agsapol ka iti trabaho, no kayat mo ti agsida iti naimas. Ay na, ultimo aginaw dito balay, di mo pa'y maaramid. Day tala ka din agbarbartag ti among aramidan. Di nakman pagsasawan si ka, Christy. Amangan mo nalipatam akwarta tinaganak ko. Tinaaramat dito panang patakder ta iti balay. Ha? Anya? Pati day ta isingir mo? Okay. Agreklamo ka? Wan, agpaiso akwarta dagiti dadakkel mo tinaaramat dito'y balay. Ngamtawid ko to'y daga, manipod ken ni Tatang. Pudno mat Tunggal ibagak kan kamapan kagsapol iti trabaho? Kasta ka nayon ti ibagam kanyak? Jay lakwarta na usar dito'y balay ti kanayon nga isidir mo. Agsapulak to iti trabaho. Ay na, kaanon tupay dayta? Agad adalan ni Igoy. Ngam siyak aming tagas-gastos para kan kuana. Imbes asika kuma, tasikakot nga rod ti ama. Ngam anya ter aramidam. Kanayon kang agbartak. Apay, di mo maawatan ti imbagak nga agsapulak iti trabaho. Oh, umunakan ang maturog, anak ko. Diyak pa'y makaturturog, Nanang. Ay na, anda pa'y klase minton bigat. Siya kung timanguray ka ni Tatang mo. Ang mga nudangran na kayo manan. Ay, Nanang, apay ngamin na saan nagsapol iti trabaho ni Tatang. Isumutlatan na kanayon tada diti balay. Ala, baybay amon anak ko. Sana bali, ang damot trabaho ko. Ala, ingka maturugan. Ni. Siya kung di mangilukat itiri daw, Nanang. Aba, sigatin lang ilukat itiri daw. Ayan ni Nanang mo.
At ijit kusina, tatang. Nabartag kayo manen? Ay na! Nabartag ka manen, Harold! Ay ako mati pareho tayo nung nabartag ka. Saan ko mata dinawat kan ka te nyinom ka? Anya? Ano naman? Awan at talaga ti panagbaliw mo. Kaslasaan ka pamilyado. May salang awis dakan ka. Mapan ka matadagusan. Ngam no dito'y balay. Ado ti reklamom. Ado manen tinasaw. Isa ka nam timakan ta mabisinak. Apay, di da ka pinakan itinaggapwam. Na. Di mo't iso tinapatagkan ka dagiti barkadam. Na. Iso dati pang ipapaayam iti oras mo. Nasaysaya at lang agsinatan. Oh, Sandra, ading ko. Itaman pa anak ka umay ka dito balay. Wan manang, mailiwak ngamin ka ni Igoy aka anak ka. Ay, at tigayam ti ginatang ko amakan para kan kwa na. Ay na, agyaman ako unay, ading ko. Sabado ita, isarim warmanan ni Igoy anapan na ki ayam di taka aruba. Kunakon ka. Nala, sumrag ka. Dito yung nagtipagsaritaan ta. Wan manang. Ay, wan kayam. Awan ni bayaw? Napanmanan ay itayan dagiti maikadua a pamilya na. Ha? Anyat kayat no asawan, manang? Kat itayan dagiti barkada na agiinom damanen. Ay, una yun ti asawa. Aging gaita? Saan pa'y nagbalbaliw? Ay, problema nga ruday ta ading ko. No kasano ang mapagbaliw ko ti asawak. Sapa imbaga kanyak ni nanang adangdang ran nakakano no kasdi ang makainom. Wen nga rod, imbag kumaa no saan ang makitkita ni Igoy ti pampamayan na kanya. Kaasi ni Igoy, no kasta ka na yung ter-aramidon ti asawa, manang. Wen nga rod ading, masyanak mo ti anak ko. Ay, manang, adagayam ko nga agsapsapon ti may sang agtrabaho iji barin. Amang ano kayat mo ti agabroad? Sana bali. Napigsapay mo't ni nanang kan ni tatang amang aywan kan ni Igoy. Sige, panunuta ka na yung bagday ta ading. Nasaysaya at no agabroad ka laangan manang. Ngam ti agan anos kalatan iti den na ti asawam. Kinapudno na. Imbagak kan kuanan asinaak no di pa'y lagbalbaliw. Kaslawan mo ti bubutngan na. Anong pa'y lang aron ti kasta nga asawa nga di na kapay amo atulungan. Bagi na lati pampanunutan na. Oh, Sandra, nasapa ka mat ngayon ba dito balay? Wan manang, di kapay lamapan iji tiyandaan. Ha? Rugyan takit din nga ilakad ti papeles mo. Kaduan ka manang. Oh, narabyan ka manin anagawid ita. Aday na si Kasok. Ay nada kita. Aga brodak laangan. Anya? Di ka matlag sapol iti pagtrabahwa mo. Di siya akong ti umadayo. Para matlakan ni Igoy no apay akayat ko ti aga broad. Kasanon nga ni Igoy? Ninanang ti makaam mo. Jak ibatikan ka. Tamok matlasan mo ama asikaso iti nasayaat. Apay ngamin nga wanti pa nagtalag mo kanya, ha? Apay, itikas tang aramid mo. At dapay la pa nagtalag ko kan kaaya. Aga brodak, tabarang day tatiwagas tapno agnakam ka. Hello tatang, kumusta kayo ditan? Ayos kami mo't ditoy. Kasangsang paglaeng dananang mo kan Igoy ang nagkapoy di pagadalan. Ay, kasta ka di? Kung gayam, intuludan ni nanang mo ni Harold iti kanenday di balayaw. Ha? Apay, anyat na pasama kan kwa na. Agsakit, iti pala na minsan alawas day di asakit na. Ha? Kasta ka di? Kat intuludan niyo ko maiti agas na Wait, intuludan ni nanang mo iti kalman. Sige, baliwak tulangan ti umawag tatang. Padasak man nga awagan ti cellphone ni Harold. Hello, Harold. Hello. Nakawag ka man. Kumusta ka ditan? Okay, aklaan. Imawag ak
Taimbagan ni tata nga gurigor ka. Huwag na ron. Ninanang timang mangyag, iti ka nagtito'y balay. Apay, di da ka matulungan, dagiti barkadam. Rumbeng ko mga isuda timang tulong kan ka Gaputa isuda kat nga rod, di kanayon na pangipapaayam iti oras mo idi. Idi adaak pay ladita. Agkat, anyangay, aday gatang mo iti agas mo. Awan nga kwarta kita. Nala, urayam, tay bagak ka ni Sandra amang tadkan ka iti kwarta nga igatang mo. Agyaman aklaw na yan. Mom, marit na kitang di kinapatag yung aginag. Manipag bigmanaw ka. Namiris ko, anapat patag ti pamilya. Yung ti barkadak. Ikarik agbalbaliw akon. Diyak gayam ka ba lang? Noon na kayo ang pamilya, di mapukaw ko. Ala, sapay la ko mga ron, tagbalbaliw kan, Haron. Pinakawan ko ti asawa, nga uray nagkurang, kan nagbalin nga irresponsable nga ama iti anak mi. Jak ninamnama nga iti panagabroad ko, kat isumatan ti panagbalbaliw kan panakaamiris na. Kat isumatan ti simublat ang nagabroad ijay Dubai. Kat mariknak matan ti si pupuso a panagbalbaliw na. To'y pagayam mo, Kristi. Agyaman kami pagama, Kristi, tingka panakipasat iti dayto a programa. Nagkinaawatan kayo matlaangan nga agasawa. Kat nasayat dayta. Nupay naginnadayo kayo manen, sapay kuma. Tasaanan na maulit dagiti paspasamat. Kat agtalinad kuma, ti panagtalakyo, iti tunggal maysa. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan a Kristi. Manipod, probinsya ti Quirino. Tampok dito yung programa tayo. Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Donabel Aran. Kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kan daytoy nga estasyon. Agyaman kami tingkay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo at